Bamwe ba amemba ba gikundi kia New Dawn ni barombete mugambithania munene Martha Koome gutigira igamba ria Kawira Mwangaza kwingatwa gitine ni rigutungatirwa na mpwi kenda witi na mbere na ukiriria bikujirwa Meru. Baugite bari na witikio Mutuma Ntwithingia akanyuithwa muuma na gutwika ngavana uria ugacokeria Meru nkuma iria bakuuga ni urite. Baritie jaja bari ntere cia Charia ta buria tukumenyithua ni Mutugi Kare. Bakiaria ntere cia Charia, bamwe ba kiama ba New Dawn ni bethirite bakiromba mugambithania munene kiri mongo jwa Kenya Martha Koome gutigira na kuthangikira kioto kia Mumiru kiri igamba riria riri koti riria ririgiri kugwetwa ntariki 17 mweri juju. Depending na uria bukaithe 17th, bwenda Miru ya anake, so be it. Bwenda ita bubwega, butangaze niu ngavana Miru. Kethia tuu, turiuga muthenya ndumwe baria bagatongeria Miru. Wenda ya anake ancokerie, kana Banana County, so be it, after 17th. Legal advisor wa ngavana akiaragia TV-ini, akauga barenda kuthangikia igamba riri ria Miru nkuruki e mwaka na bathiuruke igamba riu kotini mwaka na jungi, mwanka kura cia 2027 ikinye. Turenda kuuria judge Martha Koome na judges bangi, gwatireni sheria. Itu Martha Koome twakwerenca buri na au buri na bangi baria bari utongeriene. Tafadhali, kerieni gututhithiria sheria ikare bwega, na mwanka inya mantu jau je kotini ijathingatirwe uma na kiria ngavana engirwe kithirikio. Ni akiama baria bakuga Miru ni aritire bunene kiri mirandi ya gwiti na mbere kuumania na utongeria bwa Kawira Mwangaza. Muntu umwe akiu gwatuika no gutungania Miru yonthe na meeyia. Weja kuruma nene, bishop no urumana nkuruki ya bangi. Weja kiri wamba, bishop no wiji kwiya nkuruki ya bangi. Weja kuthangikia ariti ba ngugi ba kaunti ya Meru, kwambiria na deputy uria bathuranirio nwe, MCAs baria bwathurire, bishop no umbite kuthangikania nkuruki ya bangi. Bwana Yesu asifiwe. Uu i mwekuru ukwonerwa kana i muntu wina meeyia jawe? Atikwenda accountability, akambiria kuuga i mwekuru ukwonerwa. Babu bwiringa kura ri, akwi nindi augite, uu ndirungama giti kia mwekuru? Giti kia ngavana giti kuuria mwekuru ka mukuru. Muthiene bariuga wirigiro bwao ni Mutuma Ntwithingia kunyuithua muuma nyuma ya igamba riri ri kotini riagitwa, bakiuga bari na wirigiro Mutuma Ntwithingia akethira agicokaniria Miru na nkuruki kumiretera nkuma iria yatwire. Iria tweterete ikunyuithua muuma. Buu ni untu bwa ucokeria Murungu nkatho, nontu ndene Miru. Thaa ii bukwigua mandagitari jagomete, bwi bahati mzuri, aja Charia bwina cibitari bukumatuka. Kuria Mutindo antu batikwita cibitari nontu mandagitari jagomere guti ndawa, ariti ba ngugi ba kaunti yongwa bationete michara niuntu bwa kwithira uria urari o na arari o cio ninka. Kuuma Charia gicigo mbunge kia Central Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.